Иртнипе пуласлӑх хушшинче ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫине Миша Григорян 75 ҫул тата унӑн хӗрӗ Сусанна Григорян 50 ҫул тултарнине халалланӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Портрет, пейзаж, натюрморт е картина. Миша Григорянӑн кашни ӗҫӗнче Арменипе Чӑваш Ен ҫыхӑнӑвӗ курӑнать. Икӗ халӑх мӗн авалтан туслӑ пурӑнать. Эрменсемпе чӑвашсен туслӑхӗ куравӑн тӗп теми пулнине палӑртмалла. Вӑл Армени ҫынни пулсассӑн та чӑваш халӑхне мӗнле юратни, чӑваш культурине мӗнле ӑнланни тӗлӗнтерет. Ҫав шутрах ӗнтӗ вӑл Арменине хӑйӗн ҫуралнӑ ҫӗршывне те манмасть, унта унӑчӗсем те пур. Ҫав шутрах ӗнтӗ Арменинче вӑл ӳкернӗ чиркӳсем, вӑл ӳкернӗ пейзажсем чуна тивеҫҫӗ. Миша Григорян чӑваш ӳнер тӗнчинче паллӑ ҫын. Чӑваш Ене халалласа ӳнерҫӗ чылай картина ҫырнӑ. Вӗсенче чӑваш культурине тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсем те, ахаль чӑвашсем те сӑнланнӑ. Тӗслӗхрен, хӗрача амӑшне кӗтет. Вӑл ырӑ хыпарпа амӑшне савӑнтарасшӑн. Ҫывӑх ҫыншӑн питӗ тунсӑхлать. Ҫав вӑхӑтрах унӑн куҫӗнче пӑшӑрхану палӑрать. Хӑҫан килет-ши? Чиперех-ши? Ҫак туйӑмсене Миша Григорян ӳнерҫӗ картинӑра аван палӑртнӑ. Чӑваш сӑнарӗсене вӑл Нарспи сӑнар урлӑ кӑтартма тӑрӑшать. Натюрмортсен чӑваш, чӑваш халӑх япаласенчен вот хушпу, тӗрӗсем ҫав япаласем урлӑ, натюрморт урлӑ вӑл чӑваш тӗнчелӗхне кӑтартма тӑрӑшать. Картинӑсем ҫырассипе кӑна мар, Миша Григорян ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентессинче те хастар. Студентсемшӗн вӑл ырӑ тӗслӗх. Ҫакӑн пек ҫынсем пулсассӑн педагогика университетӗнче вӗренекенсемшӗн, паллах, ҫулсем уҫӑлса пыраҫҫӗ. Студентсем, паян вӗренекенсем Миша Гришевичпа пӗрле пулса вӗсен хӑйсен профессине алла илме пултарни кӑна мар, вӗсем ун урлӑх, ун ҫулне пӑхса, танлаштарса малалла ӗмӗтленме майсем туса парать. Ашшӗпе пӗрлех курава унӑн хӗрӗ те, Сусанна Григорян та хутшӑнчӗ. Вӑл ытларах портретсем ҫырма юратать. Вӑл мана ҫывӑх. Ҫыннӑн кӑмӑлӗ, туйӑмӗ, куҫӗсем хавхалантараҫҫӗ, палӑртать Сусанна Мишаевна. Куравра 200 ытла ӗҫ. Вӗсемпе нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗччен паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин.